إن الحمد لله نحمده ونستعينه نتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهدي الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Surah Al-Hasyr ayat yang ke-16 yang bermaksud seperti perumpamaan syaitan yang berkata kepada manusia, kufurlah engkau. Maka tatkala dia, yakni manusia, telah kufur kepada Allah, berkatalah syaitan, sesungguhnya aku berlepas diri daripada engkau, sesungguhnya aku takut akan Allah Tuhan semesta alam. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Dan kita masih bicara bab yang ke-5, bagian yang kedua, ketiga lebih tepatnya. Pertama yakni Talbisul Iblis ala Sufis Ta'iyah. Bab yang kelima, seperti mana kita maklum dalam buku ini, Talbis Iblis, tipu daya Iblis terhadap manusia dalam masalah akidah dan kepercayaan. Dalam masalah kepercayaan dan agama. Yang pertama yang beri sasarannya ialah golongan Sufis Ta'iyah, sesetengah mereka yang mengikuti fahaman atau aliran tasawuf. Dan ini telah dijelaskan panjang lebar supaya tidak timbul salah faham. Golongan kedua, tipu daya iblis, talbis iblis kepada golongan al-falasifah, ahli-ahli filsafah atau kaum filosof falasifah. Dan tidak sedikit daripada filosof-filosof dahulu, yakni filosof Muslim sekalipun, yang bukan sekadar tidak mereka sedari, bahkan ada rasa bangga mereka berakidah yang akidahnya bercampur dengan fahaman-fahaman filsafat Yunani, kalamul Yunan. Dan itu juga telah kita pelajari. Golongan yang ketiga yang disasaran iblis ialah golongan ad-dahriyah. Dahriyah Dahriyun, orangnya dipanggil Dahriyun, pahamannya dipanggil Dahriyah. Yang dalam buku itu yakni mereka yang etis. Sebenarnya Dahriyah hanyalah salah satu kumpulan daripada kaum etis. Sedikit penjelasan terlebih dahulu tentang ad-Dahriyah ini. Dalam bahasa Arabnya dipanggil Dahriyah, orangnya Dahriyun. Ia terambil daripada perkataan Arab dahrun. Mungkin ya Anda biasa dengar kalimat dahrun ini. Dalam surah Al-Insan pamannya imam subuh pagi Jum'ah biasanya akan membaca surah As-Sajdah dan surah Al-Insan. Dalam surah Al-Insan itu ayat pertama Allah berfirman, hal ata 'alal insani hinun minad dahri. Hinun minad dahri, ad-dahru diambil daripada itu. Ya, sebagai pengetahuan tidak salah rasanya saya jelaskan sedikit perbezaannya. Ada ad-dahru, al-waktu, mungkin ada al-hinu, ada al-asru, mungkin ini yang telah kita ingatkan tempoh hari. Ad-dahru maksudnya yakni masa yang panjang, masa bermula daripada tiadanya sesuatu hingga tiada semula. Jangka waktu bermula daripada tiadanya sesuatu hingga tiada. Itulah dahrun. Dahulu kita tiada, kemudian kita ada. Dahulu bumi langit tidak ada, sekarang ada. Suatu saat nanti menjadi tidak ada semula. Jangka rentang masa antara tiadanya sesuatu hingga tiada semula, itu namanya dahrun. So, sangat panjang, sangat panjang. Sementara waktu ialah waktu yang ditakan untuk melakukan sesuatu tugasan, kewajiban. Contoh, bermula daripada 1:05 minit tengah hari hingga 4:25. Waktu yang Allah sediakan untuk kita melakukan sembahyang zuhur. Jarak masa yang ditetapkan bagi melakukan satu perbuatan itu dalam bahasa Arab dipanggil waktu. So, itu ada waktu solat. Waktu solat. Kalau kita bagi tugasan pada orang lain, tolong siapkan pekerjaan ini, tugasan ini dalam tempoh 1 minggu. 1 minggu itu namanya waktu. Bahasa Arabnya, bukan dahrun. Sementara setiap saat daripada 1 minggu, setiap saat dalam 1 minggu, sesaat, 2 saat, 3 saat, 1 menit, 1 jam, 1 setiap saatnya, setiap menitnya, itu namanya hinun. Hin itu masa yang sedikit bagi setiap itu. Jadi kalau umpamanya satu hari ada 24 jam, satu jam ada 20 menit, satu menit ada 20 saat, satu saat ada 60 apa namanya? Ya 60 lah. 60 apa namanya? Saya tak tahu. Nah, itu dipanggil hinun. 1/60. Nah, 1/60, ya betul. Satu saat ada 1/60 saat, 1/61 ada 1/60, 1/60 saat. Nah, setiap satuan unit yang paling kecil memang hin. Sementara al-asru sebenarnya maknanya bukan waktu, asrun maknanya memerah. Sehingga ada ashir burtukol, perahan burtukol, apa? Orange. Sir, jus. Sir itu maknanya jus. Jadi macam mana boleh jadi waktu? Sehingga Allah bersumpah dengan wal asri. Wahab maksudnya makna asalnya demi jus. Ya iyalah namanya, mana ada asrun, mana waktu. Asara yasru itu kelapa, kita parut, kemudian kita perah, kata kita nak santan dia. Perbuatan kita itu namanya asyara. Asrun itu situ. Macam mana Allah boleh jadikan ianya sebagai sumpah demi masa. Wah, maknanya demi mengejus. Ya, ia merujuk pada waktu, pada masa yang digunakan sepenuhnya. Diisi dengan sepenuhnya. Tidak ada masa yang kosong. Tapi diisi dengan sepenuh, dimanfaat semua. Nah, masa yang diisi dengan sepenuhnya itu namanya asru. Ibaratnya betul-betul diperah hingga tinggal hampasnya. Tapi rupa-rupanya walaupun kita telah mengisi waktu dengan sepenuhnya, tak ada masa sedikit pun yang terbuang. Kita masih rugi, kata Allah, selagi pengisian terhadap waktu tadi. Ada 4 tadi. Illadzina amanu bisolihah tawassaw bil haq. Selagi isinya bukan ini, 4 ini rugi. Ada orang daripada pagi hingga pagi tak pernah rehat. Lepas ini, lepas itu. Mana tak adalah masa kosong, masa sia tak ada. Allah kata, bagus, tetapi ente masih rugi selagi kamu mengisinya dengan apa namanya sepenuh tadi, tidak ada 4 tadi. Rugi ya, apalagi kalau yang hanya sia-sia. Nah, ad-dahru ini jamaah sekalian, atau golongan dahriyun ini satu kepercayaan yang sebetulnya telah wujud jauh sebelum Islam lahir. Mustaqil mustalah, dan ini satu kepercayaan yang mempercayai bahawasanya as-sababul awal, ad-dahru huwa as-sababul awal lil wujud wa annahu ghairul makhluq wala nihai. Orang dahriyun, orang yang percaya bahwa kewujudan sesuatu ini karena penyebab utamanya adalah masa. Masa bersifat kekal. Ia tidak tercipta. Ia akan terus ada dan tidak akan lenyap. Bahkan kewujudan sesuatu itu pun karena masa. Sehingga alam ada sama sekali tidak ada campur tangan apa yang disebut sebagai pencipta. Mereka tidak mempercayai adanya pencipta. Sama ada yang disebut pencipta itu disebut sebagai Allah, ataupun pencipta itu mereka katakan sebagai Tuhan, atau mereka sebut pencipta itu sebagai Deo, atau mereka sebut pencipta itu sebagai Theos, dan seterusnya. Mereka tidak mempercayai adanya alam ini, adanya pencipta bagi alam semesta ini. Sebab adanya alam karena waktu, masa. Dan orang mati bukan karena ajal. Sesuatu binasa bukan karena ajal, bukan karena ada yang menentukan kematiannya. Langsung tidak ada campur tangan apa yang dipanggil sebagai Tuhan. Sebaliknya, kerana masa. Karena masa. Orang seperti ini yakni orang dahriyun. Tu'tabaru dahru anal madah la fana laha. Golongan dahriyun mempercayai bahawa masa ini tidak akan binasa. Ia tidak tercipta, tidak telah ada sedia kala, dan tidak akan ada penamatnya. Ini dirakamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Kepercayaan ini, perkataan ini telah wujud jauh sebelum Islam lahir. Yang dilihat firman Allah Subhanahu Wa Taala, malang sekali dalam buku ini tidak dicantumkan ayatnya. Sayang sekali, bukan malang sekali, sayang. Ya, ini tambah sahajalah, ikutkanlah dalam buku itu. Surah Al-Jathiyah ayat 24. Surah Al-Jathiyah ayat 24. Di situ Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan ucapan kepercayaan orang dahriyun. Betul ya, dahriyun memang orang yang etis, tetapi etis tidak hanya dahriyun sahaja, banyak lagi. Atau bedanya, dahriyah ini salah satu daripada aliran-aliran yang tidak mempercayai adanya Allah, tapi bukan satu-satunya. Wa qalu ma hiya, ada ya? Jasa 24 jumpa. Ada? Ayat 24. Baik, ikuti saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalu ma hiya illa hayatunad dunya. Namutu wa nahya. وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ وَقَالُوا, dan mereka berkata, مَا هِيَ, tiadalah ini, yakni kehidupan ini, إِلَّا, kecuali, hayatuna, kehidupan kami, ad-dunya, yang sekarang. Tiada kehidupan mereka yang sekarang, ad-dunya, yang di sini, yang kini dan yang di sini. Itu ad-dunya. Dunia mananya yang kini dan yang di sini. Hayatud dunia. Ini terjemahan saya jamaah. Tak payah ikut-ikut. Hayatud dunia yakni kehidupan yang berorientasikan kekinian dan kedisinian. Kehidupan yang berorientasikan kekinian dan kedisinian. Jadi semuanya serba kini dan serba yang di sini, karena tidak ada yang di sana dan tidak ada yang nanti. Itulah maksudnya. Tak ada yang di sana, tiada yang nanti. Yang ada, yang sebenarnya ada, hanya yang di sini dan yang kini. Itu dahriyun. Namutu wa nahya. Di sini kita hidup, di sini kita mati. Di sini kita, ialah segala-galanya. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Dan tidak adalah yang membinasakan kami, yang mematikan kami, maksudnya yang menjadikan kami berubah jadi tanah, illad dahru, melainkan semata-mata ya masa. Bukan ada campur tangan apa yang disebut sebagai Tuhan, bukan karena ada campur tangan apa yang disebut Allah dan lain sebagainya. Ini dahriyun. Yang di kalangan golongan dahriyun ini, sebagaimana yang dinyatakan dalam kitab Al-Milal wal-Nihal, ada tiga kumpulan besar yang terkenal. Yang pertama sekali, yakni kumpulan yang tungkirul khaliq wal-ba's, kumpulan yang mengingkari adanya Allah dan adanya hari kebangkitan. Ini kumpulan yang paling besar sekali, yang ramai. Kumpulan dahriyun ini ada tiga dalam kitab Al-Milal wa Nihal. Kumpulan pertama, kumpulan yang mengingkari adanya Allah sebagai pencipta dan adanya hari kebangkitan. Karena kita ada bukan dicipta oleh Allah, kita ada karena masa. Ya, lahir dari rahim ibu, kemudian ke sini, kemudian mati dan sudah. Mati pun bukan karena apa, tapi karena masa telah tiba. Kumpulan yang kedua, majmu'atun tukirul bil khaliq wa tunkirul ba's. Kumpulan Dahrun yang kedua, mereka mempercayai adanya pencipta tetapi mengingkari adanya hari kebangkitan. Adanya hari kebangkitan. Kumpulan yang ketiga agak ringan, yaitu kumpulan yang mempercayai tukirul khaliq wal khalqil awal wa tunkirur rusul. Mereka mempercayai penciptaan kali pertama, maksudnya mereka mempercayai penciptaan yang kali pertama dan mengingkari adanya Rasul. Adanya Rasul. Baik. So, Dahriyun atau Dahriyin, terserah kita nak sebut. Orangnya boleh Dahriyun, boleh Dahriyin. Fahamnya boleh Dahriyah. Seolah sekali, yakni fahaman yang serba waktu. Golongan yang mengingkari adanya Allah, yang mengingkari ajarannya yang dibawa oleh para nabi dan utusannya. Golongan ini mempercayai bahwa ad-dahru ataupun masa bersifat qadim. Bersifat qadim. Tiada permulaan dan kekal selama-lamanya. Golongan ini percaya bahwa segala mewujud, segala yang wujud ini, kehidupan ini dan kematian adalah ada, tapi semata-mata kerana waktu, kerana masa, bukan kerana ada campur tangan Allah atau apa sajalah istilahnya kata mereka. Ya, mungkin seperti mana golongan komunis dahulu, golongan etis yang lain, golongan Marxisme. Mereka berkata semua yang lahir ini tidak lahir daripada, ya, terlahir daripada rahim ibunya, dan bumi akan menelannya dan tidak akan lagi membinasakan kita kecuali masa. Jadi tidak lebih daripada sekadar itu. Banyak sekali jemaah sekalian, dan kita jangan terkejut kena rupanya ramai saintis-saintis yang hebat mengikuti fahaman ini. Saya tidak tahulah, karena ada satu kajian orang yang cerdas yang pandai ini cenderung menjadi etis. Saya tidak tahu apa sebabnya. Orang yang pijak pandai cenderung menjadi dahriyun, menjadi etis, tidak percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pernah diadakan satu kajian satu kajian ilmiah, dan sebuah kajian ini mendakwa bahwa semakin cerdas seseorang itu, maka kepercayaannya kepada adanya Allah semakin nipis. Semakin cerdas seseorang, dikata kepercayaan kepada Allah semakin nipis. Sebuah kajian yang dilakukan oleh seorang pakar jiwa, seorang psikolog yang terkenal. Namanya, ini nama orang apa nama ini? Miron Zuckerman, Jordan Silverman, daripada universiti, di sebuah universiti terkenal di New York, dan juga di Boston, Amerika Serikat, menerbitkan satu hasil kajian yang menurut penelitian mereka ialah seperti mana yang katakan tadi. Mereka menemukan, yakni semakin seseorang itu cerdas, maka semakin kurang kepercayaannya kepada adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagai contoh umpamanya, kita mungkin kenal seseorang yang bernama Robert Charles Darwin. Yang hidup pada tahun 1809 hingga 1892 Masehi. pengasas teori evolusi. Darwin menamakan proses tersebut sebagai evolusi melalui seleksi alam. Dalam bukunya yang sangat terkenal, The Origin of Species by Means of Natural Selection, asal usul spesies makhluk hidup melalui seleksi alam. Jadi bukan kerana kehendak irodah daripada yang mencipta, tapi alam wujud kerana pilihan alam semesta. Alam punya pilihan sendiri untuk menjadi apa dirinya. Kalau dia memilih untuk menjadi binatang, ya jadilah binatang. Alam cukup cerdas, tidak ada campur tangan sesiapa. Walaupun semenjak awal lagi, Darwin dengan bukunya yang sangat hebat ini mengakui, sejak awal dia menyadari bahwa teorinya menghadapi masalah. Bahkan dalam satu bab dalam buku The Origin of Species-nya, ada satu bab mereka tulis panjang lebar, dia bertajuk Difficulties of the Theory. Artinya dia sendiri pun fening lalat. Dia pun fening lalat. Difficulties of Theory. Disebut bingung. Dan dia termasuk orang yang tidak mempercayai adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipanggil itulah, yakni by natural selection. Bukan pilihan dan iradah masya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dengan sendirinya. Dan orang ini sebenarnya sudah mendapat kritikan, teorinya telah runtuh dengan perkembangan ilmu pengetahuan yang ada sekarang. Bahkan runtuhnya teori yang gagas oleh si Darwin ini, yakni tidak dapat lagi dipertahankan. Itu di kalangan cendekiawan. Kita juga kenal orang yang bernama sangat terkenal dalam dunia fizik, namanya Albert Einstein, yang hidup pada tahun 1879 hingga 1955, masa yang lalu. Mungkin ada di antara kita yang sekelas dengannya masa itu, sebab belum lama dia meninggal. Seorang ahli fizik, atau saya bagi kami mesti belajar namanya bukan ahli fizik, fisikawan. Ya, sebab budayawan. Kalau ahli sastra, sastrawan. Jadi kalau fizik, fisikawan. Kelahiran Jerman ini, yang dikenal dengan teori relativity-nya luar biasa. Dengan menggunakan teori relativity yang sangat dasar, sehingga rumusannya, sehingga mungkin hampir setiap jamaah masih mengingatinya. Formula yang sangat terkenal, yakni E = MC ganda 2. Saya jamaah beli tahu sebab sama di MRSM. Saya kurang tahu itu. Sangat terkenal sehingga orang mengkaguminya. Tapi tahukah kita apa pengakuan Einstein? Dalam satu wawancara dengan salah satu surah khabar, pernah diwawancarai oleh seorang wartawan. Kata si reporter ini, sejauh mana sebenarnya pengaruh Kristen terhadap pemikiran Anda? Einstein menjawab, sebagai seorang anak, saya mendapat pelajaran daripada Alkitab dan juga Talmud, jadi kitab Yahudi. Saya adalah seorang Yahudi, tapi saya terpesona dengan seseorang yang bercahaya yang lahir di Nazareth. Maksudnya Yesus Kristus yang lahir di Nazareth. Nasyirah nama asalnya. Nama tempat asal itu jadi Nasyirah. Karena kita orang Melayu Pelah, susana pun Nasuroh, jadi Nazareth. Nama tempat itu yakni Baitul Lahmi. Tapi karena kita Pelah Melayu ini susah nak sebut bahasa Arab, jadi Bethlehem. Bethlehem itu dia pelakkan. Kalau tak pelak, Baitul Lahmi. Oh, itu Melayu. Apakah anda sudah pernah membaca buku Emil Ludwig tentang Jesus? Kata si Einstein, apa yang ditulis oleh Emil tentang Jesus adalah terlalu dangkal. Apakah anda menerima bahawa Jesus benar-benar nyata dalam sejarah? Kata si reporter, tidak dirukan lagi. Dia seorang, tidak seorang pun yang membaca Injil tanpa merasakan kehadiran Jesus secara nyata. Kepribadinya nyata dalam setiap kata. Sebuah mitos yang tidak mungkin sejelas dan senyata dia. Boleh disimpulkan daripada jawapan Einstein ini, sebenarnya beliau bukanlah seorang Kristian, namun dia menaruh penghargaan yang sangat tinggi terhadap Jesus Christ dan menganggapnya sebagai tokoh yang sangat-sangat berpengaruh dalam sejarah. Tetapi lagi sekali, kesalahan Einstein dalam percakapan pertama yakni satu dari kesalahannya dalam ucapan yang lain. Kesalahan utama Einstein dalam upayanya mempercayai adanya Tuhan adalah keranggapannya yang dibina sendiri, bahwa tidak mungkin bumi berant. Alasannya cukup sederhana, tak tahulah, atau ini mungkin kebodohannya yang terselak. Dia tidak percaya Tuhan karena alasannya sangat sederhana. Dia kata, kalaulah Allah ini ada, Tuhan ini ada, dan maha pengasih, maha adil, maha bijaksana, tidak mungkin berlaku kerusakan di bumi, kejahatan bermaharaja lidah bumi, tidak mungkin berlaku bencana, tidak mungkin berlaku pembunuhan, tidak mungkin. Ketika bumi dipenuhi dengan pelbagai maksiat, kerusakan, lalu di mana Tuhan dia? Adakah Tuhan yang dikatakan maha bijaksana dan maha adil, maha pengasih, hanya tengok? Kalau betul Tuhan ada, kenapa Tuhan tidak menghentikan pembunuhan? Kenapa Tuhan tidak menghalang kebinasaan? Kenapa? Dia sangat, dari sinilah nampak kedangkalannya rupanya bila bicara tentang Tuhan. Beliau seorang yang sangat jenius dalam bidangnya, tapi tiba-tiba menjadi orang yang sangat tolol dalam masalah ketuhanan, hanya kerana dia kata berlakunya kehancuran, bermaharaja, pembunuhan menjadi-jadi di atas muka bumi. Dia kata itu sebagai bukti yang Tuhan sebenarnya tidak ada. Kalau Tuhan ada, apalagi dia maha pengasih, maha penyayang, maha adil, maha bijaksana, maha, tentulah tidak ada benda itu berlaku. Kan sangat sederhana kan alasan dia, sangat remeh dan sangat mudah dipatahkan. Itu pengakuan daripada Einstein. Dan belum lama kita juga punya seorang saintis yang punya nama besar, walaupun beliau mengalami penyakit apa yang dipanggil macam lumpuh yang macam ini, apa dokter namanya? Tetraplegia. Betul. Ada tahu. Kalau tak salah ya. Tetraplegia. Macam Stephen Hawking, kan? Stephen William Hawking. Kan ada apa tu? Ya macam tu lah. Bahaya tu bila apa pula. Macam orang tak betul kan? Seorang ahli fizik juga, yang lain di Oxford, Inggris sana, yang di tempat orang-orang bijak. Seorang ahli fizik yang juga seorang profesor matematik di University Cambridge, yang sangat terkenal sumbangannya dalam bidang fisika kuantum. Sangat hebat, terutamanya dalam teori-teori yang berkaitan dengan kosmologi, teori-teori berkaitan dengan gravitasi, kuantum, lubang hitam yang terkena itu black hole. Bahkan ada satu istilah yang dipanggil radiasi Hawking. Kalau jamaah mengikuti perkembangan cara berpikirnya, sangat hebat orang ini. Tetapi dalam salah satu bukunya yang menjadi bestseller di dunia, dalam bukunya yakni A Brief History of Time, yang tercantum di sana dalam tafsir yang sangat hebat, dan bahkan yang terakhir yang ditulis bersama kawannya Leonid Mladinov. Tengok namanya ini macam orang Rusia kan, Leonid Mladinov menyusun mengarang buku yang sangat hebat diberi tajuk The Grand Design. The Grand Design, luar biasa buku ini. Tapi tahukah di dalam bukunya itu, yakni beliau benar-benar mengakui tiadanya alam, Tuhan yang menciptanya. Ia telah menggunakan kata Tuhan banyak kali, tapi hanya secara metaforik. Dia menyebut perkataan Tuhan, tapi selalu digunakan dalam metaforik. Jadi bukan secara hakiki ia ada, untuk menggambarkan poin bahan buku-buku dan juga pidato-pidato beliau. Dan pengakuan yang sangat jelas bahwa orang ini, ya, Stephen Hawking umpamanya, yakni orang yang dahriun, orang yang etis, yakni pengakuan daripada mantan istrinya. Mantan ya namanya, mantan istrinya, Jean namanya. Ketika dalam proses penceraian dengan si Hawking ini, bahwa dia adalah seorang yang etis, kata istrinya. Pengakuannya sebab Hawking menyatakan, dia tidak religius secara akal sehat. Saya bukan orang yang sangat religius dengan akal sehat. Dan ia percaya bahwa alam semesta diatur oleh hukum atau undang-undang ilmu pengetahuan. Alam semesta ini begitu teratur karena diatur disusun dengan satu undang-undang, dan undang-undang diberi nama ilmu sains lah yang mengaturnya. Sunatullah kalau dalam bahasa agama. Sehingga sunatullah bergerak dengan sendirinya, bergerak tanpa ada yang menggerakkan, berlaku tanpa ada yang memperlakukannya. Ia memberi pengaruh tanpa dipengaruhi. Sunatullah sifatnya mutlak, tidak ada kuasa di sebaliknya. Dan undang-undang tersebut atau surat tersebut ini mungkin dibuat oleh Tuhan, tapi Tuhan tidak melakukan campur tangan sama sekali dalam melakukannya. Ucapan itu dikutip oleh bekas istrinya, dan sebagai bukti bahwa ia orang yang dahriun, orang yang etis. Dan tidak dinafikan, pada bulan September belum lama 2010 yang lalu, The Sunday Telegraph melaporkan bahwa Stephen Hawking telah menyatakan bahwa Tuhan bukan pencipta alam semesta. Dan itukah yang kita puja? Kita sangat silakan menerima ilmunya yang benar, silakan terima, yakinlah yang disampaikan 2 × 2 = 4, silakan terima, tidak berdosa. Kalau dia bagi tahu pada kita 2 × 2 = 4, sila terima, tidak berdosa, tidak berdosa. Sebab itu ilmu sunatullah. Hanya itulah, bila bab agama, bab ketuhanan, mereka ini tiba-tiba menjadi apa? Ya, gitulah. Ya mungkin kita punya kawan seperti itu, mungkin dokter pakar, mungkin saintis hebat, mungkin punya kemahiran yang sendiri, mungkin dah ialah seorang layaknya dokter pakar, otak, saraf. Maklum seorang neurologis, jadi istilahnya belah kepala orang seperti mana layaknya belah kelapa. Nak tunjuk pakar kan, oh ini siap, next. Ya pakar macam mana kan, pakar memang. Tapi wa'iyadzubillah, sebelum pergi ke pejabat dia, sebelum pergi ke hospital dia, sebelum pergi makmal dia, klinik dia, angguk dahulu depan Allah, semua Allah, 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 Macam mana ya boleh anggo-anggo depan? Wah, pakar dari segitu. Coba kenapa tiba-tiba bila bab ketuhanan yang Maha Esa tiba-tiba jadi tak boleh fikir dengan fikiran yang sehat, yang waras, yang waras. Ini bahkan dalam the grand design-nya Hawking menyatakan kerana adanya peraturan sunatullah tadilah. Nah, seperti gravitasi, maka semua solar system akan dapat bentuk dirinya sendiri. Semua akan terjadi dengan sendirinya. Tidak ada campur tangan daripada Tuhan. Itu di kalangan cendekiawan dan dipuja. Silakan, tapi terima ilmunya. Jangan dipengaruhi. Sebab orang seperti ini tentu sangat bijak untuk menjelaskan, meyakini keyakinannya yang diyakini benar kepada orang. Sebab darinya kan semuanya dalil-dalil yang bersifat matematik. Dan matematik kan satu hujah yang susah nak dibantah. Bila 2 × 2 mesti 4, siapa yang berani membantahnya? Nggak ada, kan? Itu. Walaupun Quran, seperti mana kita telah pelajari dalam sebelumnya, ini termasuk digolongkan, dikategorikan sebagai orang yang bodoh, orang yang bodoh. Di kalangan seniman umpamanya, namanya juga yang etis tanpa kita ketahui, bahkan kadang-kadang diselipkan dengan ucapan-ucapan yang secara tidak langsung mempengaruhi si penggemarnya. Kita mungkin kenal seorang aktor yang sangat terkenal, seorang aktor terkenal yang masih muda, kelahiran tahun 1963, mana masih muda lah, mana sekarang umurnya baru 50 tahun, kan? Brad Pitt namanya Brad Pitt. Brad Pitt, ya, dia seorang ateis. Brad Pitt seorang ateis yang tidak percaya adanya Allah. Dahulu ada satu pembaca yang mempunyai acara talk show yang terkenal, sudah sangat tua dia. Dia lahir tahun 1933. Namanya Larry King. Kan? Larry King, dia seorang ateis. Baca riwayatnya, kan terkejut kalau gitu. Dan mereka ini punya pengaruh yang sangat besar. Nah, lebih-lebih lagi apabila mereka cerita tentang masalah-masalah, mungkin tentang etika, masalah-masalah tentang ketuhanan, sangat banyak. Tapi karena hidup negara yang sangat bebas, jadi punya ruang bergerak yang tentu lebih bebas. Hanya sahaja karena mereka ini bila rancangan mereka bukan hanya didengar di negerinya, tapi juga didengar bahkan digemari, jadi perlu berhati-hati kepada orang seperti ini. Di kalangan politikus, dari kalangan hati, kalangan politikus, politician. Kalau politician itu kata orang, politician itu yang baik sedikit. Kalau politikus itu yang kurang baik. Pun ada juga yang etis. Dahulu kita kenal Perdana Menteri Australia, yang menjadi Perdana Menteri mulai daripada tahun 1983 hingga 1991. Namanya Bob Hawke. Bob Hawke, orang yang sangat tinggi, jangkung. Dia juga seorang Perdana Menteri yang etis. Dan ada juga berita yang ramai mempercayai, walaupun hidup di negeri yang bertuhan tapi Tuhannya syirik, paling tidak percaya adanya Tuhan walaupun syirik. Di India, India kan negara, bukan negara yang tak berketuhanan, kan? Negara India, negara terbesar, bukan terbesar ini, negara yang mempercayai adanya Tuhan, adanya Tuhan. Maknanya bukan etis lah, walaupun musyrik. Tetapi banyak yang meyakini daripada maklumat-maklumat yang diterima, yakni salah seorang daripada pemimpin mereka dahulu, yang hidup pada tahun antara tahun 1889 hingga wafat tahun 1964, yakni yang menjadi Perdana Menteri pertama daripada tahun 1947 hingga wafatnya 1964, Jawaharlal Nehru. Mempunyai pemikiran yang etis. walaupun beliau hidup di negeri yang sebenarnya percaya akan adanya Tuhan, ya. Apapun yang dikasih, banyak lagi dan banyak lagi, Jadi yang penting jamaah sekalian, dalam perkara ini, golongan etis, dahyun termasuk etis, walaupun etis itu tidak semestinya dahyun, karena dahyun ini sangat sangat banyak, apa namanya, etis ini maksudnya sangat banyak jenisnya, dan tadi hanya sekadar contoh yang pada prinsipnya, pada dasarnya orang dahyun yang di golongannya pertama, sampai di situ malangnya ditulis etis lah ya mas Kiran. Kan buka surat 67 kan diterjemahkan tipu daya iblis terhadap etisme kan. Sebenarnya di sini dahyun ini ya ini salah satu daripada orang yang etis, bukan satu-satunya gitu. Jadi mungkin zaman dahyun itu kurang begitu tepat. Setaka yang saya tahulah golongan dahyun ini, orangnya dahriyah fahamannya. Kalau dalam aliran filsafah, seingat saya lah masa menuntut dahulu, sebab sudah agak lama, 80 tahun dahulu saya belajar, jadi agak ingat-ingat lupa. Dalam aliran filsafah, dahyun ini lebih kepada, dalam bahasa Melayunya lebih bukan seorang etis sebenarnya. Dahyun jadi fahaman aliran yang dipanggil historis materialisme. Historis materialisme itu lebih tepatnya golongan dahyun, dan dia termasuk etis lah, yakni fahaman etism, historis materialism semuanya, yang mempercayai bahwa semua itu yakni ada karena masa tadi lah. Karena semua benda yang ada yakni hanya karena ada atau tidak masa, dan masa bersifat kekal, waktu bersifat kekal, dan tidak akan ada penghujungnya. Bukan karena ada campur tangan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala atau apa saja yang dipanggil sebagai Tuhan, terserah apa istilah mereka, sama dengan Tuhan ke, atau Allah bagi orang Islam, atau God mungkin bagi orang putih, atau mungkin Deo bagi orang Yunani kuno, atau Theos mungkin Yunani yang agak modern sikit, dan seterusnya dan seterusnya. Yani ad-dahyun haulai qaumun aqalul masnu'at ansaniha. Orang-orang dahyun kata Ibnu Qayyim, orang-orang ini hanya orang-orang yang menafikan, yang meniadakan adanya pencipta bagi segala yang mawjud. Itu yang tidak diperselisihkan oleh semua ulama, yakni meniadakan adanya pencipta bagi penciptaan. Dalam arti kata, alam ada karena ada dengan sendirinya, atau lebih tepatnya karena waktu, Dan saya kata tadi, ini termasuk akidah yang kuno, akidah yang lama, dan malangnya hingga hari ini masih ada yang mempercayainya. Hanya itulah yang sedihnya, seperti mana menurut kajian tadi yang dilakukan kajian ilmiah, jadi semakin tinggi seseorang kecerdasan otaknya, maka semakin kurang, semakin tipis kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yani pengkaji ini menyimpulkan orang-orang cerdas cenderung untuk menyesuaikan diri sehingga mereka lebih mungkin menolak dogma-dogma keagamaan. Orang yang cerdas yakni selalu untuk menyesuaikan diri sehingga mereka lebih mungkin menolak ajaran-ajaran agama yang bersifat dogmatik. Kan banyak ajaran-ajaran agama kita yang sifatnya dogmatik. Kita terima dan tidak boleh soal. Ya. Dan ini tak boleh diterima kata mereka yang mendewa-dewakan akal. Orang yang biasa mendewakan atau orang yang mengatakan, yang percaya bahwa akal segala-galanya, payah untuk menerima ajaran agama, khasnya ajaran-ajaran agama yang bersifat dogmatik. Terima adanya, apa adanya, sami'na wa ata'na, jangan pikir yang bukan-bukan. Bagi mereka, selagi ajaran itu yang datang dari agama khasnya, akal tidak mampu memahaminya, mana itu bukan. Lebih-lebih lagi konsep ketuhanan, oh lagi susah diterima. Kata mereka paling susah diterima. Tetapi pengalaman-pengalaman kini alhamdulillah membantu kita. Contohnya cendekiawan kita sudah banyak sih yang dapat mematahkan mereka dan menjelaskan kekeliruan mereka. Seperti mana kata Ibu Hari, saya pernah lihat satu saran yang bagi saya sangat bagus sekali. Semuanya bagus, tapi ada yang sangat menarik saya, yakni yang disebutkan oleh Dr. Zakir Naik. Beliau pernah menyatakan, menurut pengalaman beliau, karena pengalaman maknanya tak boleh tipu, sebab pengalaman itu mana boleh tipu, dia mengalami. Setelah panjang lebar bercerita ulasan panjang lebar, ujung tu beliau berkesimpulan dia kata rupa-rupanya berdakwah atau mengislamkan orang yang etis ini dikata lebih mudah daripada mengislamkan orang musyrik. Mentauhidkan, mengajak orang etis untuk menerima Tuhan yang Esa lebih mudah, menurut pengalaman beliau, daripada mentauhidkan orang yang musyrik, yang dah bertuhan. Sebab kalau orang yang sudah bertuhan tapi Tuhannya tidak betul, ya, untuk mengislamnya kena jelaskan, kena terangkan dahulu kepada mereka bahawa Tuhan yang mereka percaya itu Tuhan yang salah, dan itu memakan masa yang tidak mudah, terpaksa berhujah. Selepas mereka berjaya meyakinkan mereka bahawa Tuhan mereka tidak betul, baru langkah kedua meyakinkan bahawa Allah sahaja Tuhan yang sebenarnya. Itu satu hal lagi berbeza kepada orang etis kan. Orang etis orang tidak bertuhan. Bila orang itu ya cukup senang untuk meyakinkan mereka bahawa akan adanya Tuhan. Jadi dengan mengajak mereka untuk merenungkan segala ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bak kata orang lah jemaah sekalian, untuk bagi mengajak makan orang yang lapar lebih senang daripada mengajak makan kita kepada orang yang dah makan makanan lain, yang dimakan itu tak betul. Orang sedang makan tapi yang dimakan itu sebenarnya tak betul, tapi dia fikir betul. Susah kita nak mengajak dia makan yang betul. Sebab dia sudah ada makanan. Hanya saya makanan tak betul. Lebih mudah mengajak makan orang yang belum makan dalam waktu. Itu lebih senang. Sebab apa? Alasan beliau senang. Kalimah la ilallah hanya terdiri pada dua poin terpenting. Satu la ilah, dua ilallah. Betul kan? Satu nafi, satu isbat. Satu bara, satu wala. Kan begitu kan? Orang-orang etis sudah nafi, orang-orang etis sudah bara, sudah la ilah, la ilah. Senanglah. Mereka sudah la ilah, la ilah, la ilah, la ilah, la ilah, la ilah. Tak ada Tuhan, tak ada Tuhan, tak ada Tuhan, tak ada Tuhan. Kan tinggal separuh, dakwah kita separuh aja. Tinggal separuh lagi. Dia sudah berjalan separuh jalan dah. La ilah, la ilah, la ilah, la ilah. Kita tinggal sampaikan dua patah kata illallah. Coba kalau kepada orang musyrik. Orang musyrik sudah kata ilah, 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 ilah. Banyak sangat Tuhan dia. Tuhan, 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 Tuhan. Hoi nak meyakinkan bahawa dikatakan semua Tuhan, hanya satu yang boleh. Itu payah. Sebab itu Tuhan, itu Tuhan, itu Tuhan, itu Tuhan, itu Tuhan. Banyak sangat Tuhan, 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 Tuhan. Tapi kepada yang tiada Tuhan, Tuhan tidak ada, Tuhan tidak ada, Tuhan tidak ada, Tuhan tidak ada. Senang. Hanya perlu satu langkah saja. Illallah. Dan untuk meyakinkan rupanya ada Tuhan, dikata jauh lebih mudah karena adanya terlalu jelas. Terlalu jelas, terlalu nyata. Dalam Quran umpamanya, dan dalil itu yakni disebut ayat kauniyah. Alam dan isinya ini disebut sebagai ayat kauniyah. Dan itu lebih mudah kata beliau. Wallah alam, karena beliau yang ada pengalaman itu. Kita mungkin hanya mendengar pengalamannya, tidak merasakan. Orang yang berpengalaman pasti merasakannya. Kita yang mendengar mungkin ya hanya mendengar, namanya mendengar. Namanya mendengar. Tidaklah sampai sejauh itu kita mendapatkan, merasakannya. Tidak sejauh itu kita merasakan. Baik, di sini nyatakan yakni terjemahannya iblis mencari kejahatan ke telinga banyak orang, bahwa tidak ada Tuhan, tidak ada pencipta, segala sesuatu terjadi begitu sahaja tanpa ada yang mengucurkannya. Kenapa huruf hamim ini tidak menemukan pencipta alam semesta secara indrawi? Tahu indrawi? Tak tahu. Karena mereka ini, paham ini menurut fahaman yang mereka tidak menemukan alam semesta, pencipta alam semesta secara indrawi. Secara indrawi, secara yang boleh dilihat oleh mata, didengar oleh telinga, dirasakan oleh, namanya indra. Kan tidak ditemukan. Dan juga oleh akal tidak berjaya menjangkaunya, memikirkannya. Mereka pun akhirnya berkesimpulan mengingkari adanya keberadaan zat yang maha mencipta. Hanya sangat sederhananya, hanya karena mereka merasa gagal, akal tak mampu memikirkannya, semua panca indera yang ada dalam dirinya ini pun tak mampu mengesannya. Jadi sesuatu yang tak mampu dikesan, sesuatu yang tak mampu difikirkan, mana benda itu tidak ada. Tidak ada hanya karena tidak dapat difahami. Itulah asas pemikiran dia. Pelik ya? Dia tidak ada. Kenapa dia yang ini tidak ada? Karena tidak boleh lihat, tak boleh dirasa, tak boleh, dan tak boleh difahami. Dia tak ada. Kalau lah macam itu susah lah ya. Susah. Kalau mungkin kita ditanya, mungkinlah Anda percaya ada angin? Ya percaya. Anda melihatnya? Oh tidak. Dan Anda mendengarnya mungkin tidak juga, sebab jauh. Kalau tanya Anda punya nyawa, mungkin iya ada. Anda merasakan punya nyawa? Entahlah, merasakan ke tidak kita. Di mana tempatnya? Sangat susah ya. Walhal apa yang Allah anugerahkan kepada kita, iman yang berupa deria, wa iman yang berupa akal, hanyalah alat. Hanyalah alat. Banyak sekali manusia yang paling cerdas otaknya sekalipun, yang paling terang hatinya sekalipun, tidak dapat melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad SAW, manusia paling cerdas otaknya, paling jernih jiwanya. Jangankan Allah, Nabi Muhammad yang paling jernih, yang paling bersih, yang paling cerdas otaknya, itu pun tidak dapat melihat dan menjawab hakikat. Apa itu hakikat roh? Apalagi kita. Tapi ketidakmampuan kita memahami apa itu roh dan tidak merasakan, tidak melihat kewujudannya, tidak bermakna benda itu tidak ada. Justru disitulah agama menyuruh kita. Ketika akal tidak mampu memikirkannya, ketika mata tidak mampu melihatnya, ketika diri tidak mampu mengesannya, beri ruang kepada hati untuk meyakini kewujudannya. Beri ruang kepada hati. Masalah itu sudah sampai kepada menjadi masalah hati. Contohlah umpamanya, bila orang hidup kemudian nanti mati. Bila mati akan kemana dan apa yang berlaku di sana? Bolehkah akal memikirkannya? Akal tidak boleh memikirkannya. Telinga pun tidak mampu mendengar apa yang berlaku di dalam tanah. Mata pun tidak mampu melihatnya. Sebab itu kalau orang masih yakin juga bahwa akal mampu menjawabnya, pasti tidak akan percaya apa yang akan berlaku di alam barzah. Karena alam barzah sudah bukan lagi alam yang menjadi bidang akal, makanan akal untuk memikirkannya. Ia sudah menjadi santapan hati. Serahkan pada hati untuk meyakininya. Bila kita sudah serahkan pada hati untuk meyakininya, ya suruhlah akal untuk diam. Jangan lagi cakap. Hati sudah yakin, saya yakin akhirat itu ada, saya yakin kiamat itu ada. Kemudian tapi macam mana ya? Tak jadi lagi. Itu dah jadi makanan hati. Jangan pakai tapi-tapi. La tapi ya. La tapia itu mana? Tiada tapi satu pun. La tapia, no buts. Jadi kena hanya sudah ya yakin sudah. Apatah lagi benda-benda yang gaib ya mas kalian. Bila kita fahami dengan akal, lalu kita bayangkan dengan imajinasi kita, menjadi tidak menarik. Surga menjadi tidak menarik, kurang menarik. Neraka juga mungkin kurang menakutkan kalau kita bayangkan atau kita visualiskan. Tidak menarik. Surga, Quran kata taman. Taman yang di bawahnya ada sungai. Semua penghuni duduk dengan bersandar. Yatufu alaihim wildan, pelayan-pelayan muda raun melayan sambil bawa kapsun. Kapsun tu jak besar, jak yang besar tu kapsun bangnya. Big Mac. Tuang minuman dia susu, madu, ayak tawar. Ayak tawar. Ma'un Mustafa tu ayak tawar, air putih. Kemudian pakai baju warna hijau, pakai gelang emas, bajunya sutra, buah-buahan pula dekat. Kutufu hadaniyah. Kutufu hadaniyah tu maknanya nak memetik buah tadi dekat, jadi tak payah. Atau di dalam surah Ar-Rahman pun ada kan, apa namanya, wa min dunihima jannatan kan, wa janal jannataini, dan mereka boleh memetik daripada dua taman tadi dan dari jarak yang dekat. Jadi duduk ini keliling semua, duduknya berhadap-hadapan, makan buahnya dekat-dekat, baju ada sungai. Buah pula disebut sebagainya. Ada buah tamar, ada namanya pisang. Tolhin mandut itu namanya pisang yang ada di tinggi. Dekat pula tu. Coba bayangkan masjid surga seperti yang kita main. Kan nanti malah tidak menarik. Takkan rimas. Jadi rimahlah mulai situ. Depan mata. Betul asyik keliling ni pembantu ni. Asyik tanya nak lagi. Rimas. Buah pisang. Buah pisang pula saya allergic. Dah memang dah tak ingin lah. Takkan kita suruh susah payah penat di dunia hanya nak diberi ganjaran pakai gelang emas. Sekarang pun dah tak nak pakai gelang emas. Tukar Zulian kan baru nak. Jangan, ini bukan di sini letaknya. Quran kata begitu, tapi sudah samina wa ta'na itu sudah berada di sana. Tapi sekarang kalau kita fikirkan di sini, sebab itu sahabat dahulu tak pernah menggunakan ini untuk memahami ayat seperti itu, tidak gunakan ini. Ya sudah, samina sudah, hati dan hati tenang sudah. Apalagi Nabi sudah bagi garis panduan. Surga ialah mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Surga yakni tempat yang Allah sediakan bagi hamba-Nya yang mukmin, yang mata tidak pernah melihatnya, telinga tidak pernah mendengarnya, dan hati manusia tak mampu nak membayangkannya. Ma khatara fi qalbik, apa yang terlintah dalam hati kamu? Surga tidak seperti itu. Kan sia-sia kita melintah-lintahkan. So tak payah lintah-lintahkan. Aku rasa gagap. Bukan. Kan senang itu. Tapi mungkinlah itu. Bukan. Jangankan kita fikir, kita baru membayangkan pun tidak seperti itu. Jadi tak payah dibayangkan. Semakin dibayangkan, semakin dia ya kan, malah tidak menarik. Maka tidak menarik. Ada mungkin ya Allah siksa nanti, siksa kubur demikian, tak payah divisualiskan, perlu diyakini. Nanti kamu akan dibakar dalam api, kamu akan, wah nanti orang Hindu tak takut sebab dah berlatih dari dulu. Dah biasa berlatih. Aku begini, aku dah biasa. Tak ada apapun. Ada yang berlatih jalan di atas bara. Okey. Janganlah dibayangkan. Jangan dibayangkan. Masalahnya orang-orang ini aja mas kirani orang dahulu ini dia fikir akal mampu apa, memahami segala-galanya. Jangankan Allah yang mencipta, memahami ciptaan pun kita tak mampu. Contohnya roh tu, itu pun rahsia Allah. Jangankan itu, meramalkan masa depan kita tidak tahu. Jangankan meramalkan masa depan, masya Allah. Di mana kita akan mati pun tak seorang pun akan tahu. Jangankan nak melihat Allah, mata sendiri pun tak pernah dilihatnya, kan? Macam mana nak melihat Allah dengan matanya? Mata sendiri pun dia tak pernah melihatnya. Ada orang pernah melihat matanya? Tak pernah. Itu bayang-bayang tuh, itu bayang-bayang, bukan mata. Telinga pun tak pernah tengok. Jadi macam mana nak sangat-sangat inilah, begitu saya katakan sangat apa ya, terlalu nampak sangat kejahilan dia lah, nampak sangat kejahilan dia. Allah Subhanahu Wa Taala mengkategorikan orang seperti ini masih dikategorikan sebagai orang yang jahil, jahil. Lihat ayat Allah Subhanahu Wa Taala ini, bukan saya yang kata. Jahil dari sudut inilah. Lihat surah 30. Surah Ar-Rum. Akhir ayat 6 sambung ayat 7. Atau ayat 6 dan 7 lah senang, tak payah akhir. Akhir sangat nanti baca ujungnya ya. Surah akhir nanti dengar bukan panjang sangat. 6 dan 7. Ikuti saya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'dallahi la yukhlifullahu wa'dah, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Ya'lamuna zahiran من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Inilah yang saya sering kali kata bodoh Einstein bodoh dalam hal ini. Robert Charles Darwin lagilah bodoh sebab dia mengaku dirinya keturunan beruh. Jadi mana lagi bodoh? Mana spesies itulah sedang mengalami evolusi, akhirnya menjadi kita. Jadi sebab kita dah jadi manusia ni jangan seronok sangat sebab kita masih berevolusi, suatu saat akan bertukar jadi benda lain. Sebab kan evolusi. Evolusi mana boleh berhenti? Kalau beruh untuk mengubah dirinya jadi manusia memakan sekian jutaan tahun, bilion tahun, maka kita pun sedang berevolusi ni. Karena suatu ketika kita akan berubah menjadi tak tahulah jadi apa lagi. Tiba-tiba tumbuh ekor di kepala ke mana tahu. Orang seperti ini Allah nyatakan dalam ini. Janji Allah, la yukhlifullahu wa'dah, Allah tidak mengingkari janjinya. Walakinna, bermula daripada ini. Walakinna aktsarun nas, tetapi kebanyakan manusia. Ramai manusia. Bukan ramai, kebanyakan. Kebanyakan dan ramai tak sama. Aksar, majority. Ramai, kathir, tak sama. Jadi, aksarun nas, ramai daripada kebanyakan manusia, majority manusia, la ya'lamun, mereka tidak mengetahui. Itu bahasa harfiah. Makna yang lain apa? La ya'lamun, mereka tidak ada ilmu. Yang halus, yang lebih halus, mereka tak ada ilmu. Yang lebih halus, mereka yang lebih halus daripada mereka tak ada ilmu. Yang lebih sopan, mereka goblok. Itu yang lebih sopan. Tetapi kebanyakan mereka ni goblok. Goblok bukan goblok, goblok. Dia nak pandai tapi kena blok jadi tak jauh. Dia nak go tapi kena blok. Jadi dia sebenarnya nak go tapi blok. Go blok. Jadi itu yang jadi bengang tu. Ada peluang untuk maju tapi kena blok. Bodoh, tak ada ilmu. Kalaupun ada ilmu, tengok ilmunya. Ya'lamuna zahiran minal hayati dunya. Apa dia? Mereka ada ilmu mengetahui tentang yang zahir daripada hadis. Yang zahir saja, yang sunatullah saja. Ya, yang sunatullah tadi lah. Kan sunatullah ini yang dikaji oleh mereka yang saya sebutkan tadi. Saintis-saintis yang hebat tadi. Pakar-pakar fizik yang luar biasa tadi, yang dikajikan yang zahir, yang zahir, yang zahir. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. Dan mereka itu daripada akhirat ghafilun, orang yang tidak kenal akhirat. Orang yang tidak kenal akhirat, orang yang tidak kenal Allah, walaupun dia tahu tentang penciptaan Allah, Allah masih kategorikan sebagai la ya'lamun. Dia faham tentang alam dan isinya hingga yang sekecil-kecilnya, mulai dari alam yang paling besar namanya alam afaq hingga alam yang paling kecil yang ada namanya alam anfus. Dalam Al-Quran disebut itu dikuasai semuanya alam, imam mikrokosmos hingga mikrokosmos. Tapi jika ia buta kepada penciptanya, tidak kenal penciptanya, masih dikatakan sebagai la ya'lamun, tak ada ilmu. Tak ada ilmu itu maknanya bodoh. Maknanya tubillah, tumantubillah. Kalau itu orang yang pandai menurut Allah. Kalau kita nak jadi pandai menurut Allah, ayatnya kita sudah hafal. Syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qis la ilaha illahu. Allah bersyahadat bahasanya tidak Tuhan melainkan dia. Malaikat pun bersyahadat. Orang yang berilmu pun katalah ulul ilmi ini orang yang ada ilmu pun bersyahadat. Syahadatnya la ilaha illahu, tiada Tuhan melainkan dia. Orang yang kenal Allah dan mengisahkannya, itulah orang pandai. Walaupun dia mungkin tidak tahu ilmu-ilmu yang lain, itulah ulul ilmi. Allah panggil ulul ilmi, ulul ilmi, ulul ilmi. Orang yang kenal Allah mengisahkannya. Adapun orang yang mengesuai macam-macam ilmu tetapi tidak kenal penciptanya, la ya'lamun, orang bodoh. Itu Quran yang kata. Jadi Dahriun rupanya bukan, ya, kalau dari segi ilmu bukan orang bodoh, sebab ilmunya banyak. Untuk ukuran duniawi mereka dianggap cendekiawan, pemikir yang hebat. Tapi daripada kacamata Al-Quran, orang-orang Dahriun ini orang-orang yang la ya'lamun, la ya'lamun. Wa ya'zubillah, tumanzubillah. Itu golongan yang pertama, itu golongan yang disekan oleh golongan ketiga maksudnya ad-Dahriun. Nanti ada kumpulan yang kedua yang disesatkan oleh iblis laknatullah alaih, yakni golongan apa namanya? Toba'iyun. Atau bayi tadi sebut sini ya. Oh, ini terus kepada golongan yang At-Tanawiyah rupanya. At-Tanawiyah ini golongan yang mempercayai bahwa roh ini balik semula. Yang Tabaiyun itu mana golongan yang ini, yang di depannya tidak disebutkan, tapi tak pernah saya jelaskan. Di situ terus kepada orang yang mempercayai keadaannya muksa, golongan yang percaya adanya muksa. Muksa, orang Hindu kata muksa, orang Melayu mungkin kata reincarnation, orang Hindu kata muksa, sama itu maksudnya. Jadi itu termasuk penyesatan iblis dari segi kepercayaan. Di kepercayaan muksa itu walinya tu bila tunutilah, walaupun Hindu yang meyakininya mungkin menjadi rukun iman dia adanya muksa ini, tapi walinya tu bila kadang-kadang setengah orang Melayu pun percaya adanya muksa, tapi tak tahu mereka tak kata muksa, mereka tak kata reinkarnasi, mereka kata apa ya, mereka kata apa istilahnya. Tak tahulah, ada istilah, tapi semuanya mengarah ke situ. Dah menjadi drama, jangan pandang belakang. malam Jumat kliwon. Karena ada kan di dama-dama konon orang mati, bila matinya nanti kena mati kena bunuh, atau teraniaya, atau perempuan yang mati kena rogol, nyawanya pula apa? Hidup semula kan. Jadi hantu cari siapa yang mengrogolnya, bunuh seorang-seorang. Ini enam jahanam. Bunuh seorang, pindah lagi besok malam, carilah. Jalan dia tidak melangkah, dulu saya tangan dia. Macam ini. Suaranya standar. Cara membunuhnya pun standar. Gigit tengkuk dia. Itu dah darah. Bajunya putih, rambutnya. Terus bila dah yang menganiayanya dah semua terbunuh, barulah tenang, balik semula ke alam barzah. Bukankah mana yang buat drama itu pun percaya yang roh nyawa itu boleh balik semula? Setengah pula ada kenduri, bila kematian kenduri 3 hari, 7 hari, 40 hari, 100 hari, 1 tahun. Lepas itu ada setengah pula bukan sekali kendurinya saja, disediakan pula nun di bilik khas yang meninggal dahulu kan apa kesukaan dia. Kalau kira kesukaan dia umpamanya putu mayam, disediakan situ putu mayam. Tanya, dengan apa? Kopi or ice. Sebab dia suka kan, nanti mana arwah nanti balik. Ini hari yang ke-40 balik. Saya masih kecil di kampung saya masih ada yang buat seperti itu. Dipercaya. Katakan dunia itu satu hal, mungkin sekarang masih ada, tapi pada itu disediakan makanan yang disukai oleh si mati. Sebab dipercaya pada hari itu dia akan balik dan akan tengok. Jadi mungkin akan. Sepertinya saya nyatakan pernah jadi di jiran saya, kemudian makcik saya sendiri. Di, gitu. Saya masih ya kanak-kanak, jadi saya masuk apa lah makanan dah disedia lain daripada yang di luar, apalagi saya pun makanlah dan minum. Saya tak tahu tanpa saya sengajakan dahulu tiba-tiba adalah orang masuk, kamu makanan dah dimakan oleh orang. Bukan main suka lah, sebab dia pergi arwah balik makan makanan dan minum, bahasa yang minum tu kan saya bodohnya. Nah, sebenarnya itu dari kecil pun saya sudah tidak percaya tentang belum belajar, tapi sudah saya minum. Dia kata orang mati hidup sudah minum kopi tadi. Macam mana? Nah, itu salah, itu talbisul iblis. Orang mati masih boleh dipanggil, orang mati masih boleh diminta pertolongan, masih boleh diseru. Ini termasuk talbis iblis, nanti bab yang seterusnya. Walaupun pasalnya asalnya ada dalam bahasa Hindu, dalam agama Hindu. Moksa dipanggil, dan mungkin tempias dia masih ada di kalangan setengah orang Islam, yaitu wajib dibersihkan, disucikan. Tidak harus ada lah, tidak harus ada, sebab itu sangat berat, harganya terlalu mahal. Kita terpaksa membayar harga yang sangat mahal kepada iblis, yakni akidah. Uang pengerasnya akidah mahal, sangat mahal sekali. Kalau uang pengerasnya beruang ringgit itu tak seberapa, pengeras dia akidah. Bila akidah terjejas, ya apalagi yang tinggal ya. Waknya itu bila. So itu saja yang sebab saya sampaikan sekalian. Mudah-mudahan meningkatkan pengetahuan yang benar beberapa video.